Oye, Mateo, mi amor, quiero vivir contigo. Estoy harta de Juan. Él está siempre aburrido. He decidido dejarle hoy. Pero María, no quiero verme con Pravita. Pero es importante que sepas que tú amo mucho. Mateo, no. ¿Qué estás diciendo? Pero... Cállate. No creo que sea importante ahora. Al fin y al cabo, te quiero y solo a ti. Estoy contento que nos besemos cada día, tengamos fuego en nuestros corazones y nuestro amor sea más fuerte que un tifón gigante. Sí, Mateo, mi amor solo. Pero mi esposo idiota está trabajando en la cabina y estoy asustado. ¡Odia a mi esposa estúpida! ¡Es muy fea y tienes los dientes amarillos! Te amo mucho a ti y a tus dientes maravillosos. Voy a dejar mi mujer por ti. Está todo bien. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué estás haciendo? No, Pravita, no es lo que piensa. Es demasiado tarde. María, estás despedida. Hasta la vista, baby. No, por favor, no, no. Ayudarme. Espero que esto nunca haya sucedido. Quiero decirte algo. Estoy embarazada. ¡Uf! ¡Qué calor! Ya he terminado. El jardín. ¡Uf! He quedado hermoso. Oh, también he terminado la construcción de la nave. Oh. No, Juan. Se supone que no estás aquí. No, no, no. Juan, por favor. Pravita. ¿Por qué, Pravita? ¿Por qué, Pravita? Tengo una pregunta. ¿Cuál es tu pregunta? ¿Qué hora es? ¿Qué? Tiempo para sacar la basura. No, por favor, el bebé está llegando. ¡Para ahí! Pravita, ¿qué pasó? ¿Cómo te sientes? ¿Dónde está el padre del bebé? Él se escapó. Mató a todos y trató de matarme. ¿Y el bebé? ¿Has olvidado? Usted es su padre.